onma dos ni rohanami silon nami suhauria di bagasan tahun 2020 onomon. Naka nama baboni rap mahita madok. Dison ya konma dison baru. Masuk mahita di partang yang ngatang, tapahoho marohata martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 10, mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 2, jala di ayat 2 ring mahita jongjong. Hite-hite goarni debata amang, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia. Lehon ma tu Jehovah hamulion ni goarna, marsoba mahamu tu Jehovah, mamakke pahean na marhadoan, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus, mauliate puji-pujian upasatami tu adopanmu nabediai. Siala ni sude pangaramotiomu dohot pargogoyommu dihami. Gabe boy tolhas hami tu tahun 2020 onom-on. Naeng pukuan nami mamuse akka ulaon kategorial. Lompok pertangyangan wik. Dohot akka sermon nang pembangunan di Huriamon. Obartu jojo ni tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga. Parbadiai mahami marhite todimi asahibul rohanami marsaur dohoto di pertangyangan bona tahun namion. Amin.
hatani debata, sogot manogot nai, saburhon bonim jala unang patay tanganmu nang bodarinay. Aidang dibotoho manang dia sian na duai majadi, manang tungrap duaca majadi. Namodom doi bana bornginna, jala dungo ia arianna. Namar tubur do anggoboni laos mar butano, so pamotoan ni parhauma. Patinggil hamu pinggol muna, jala tangyok kamu suaraki. Pailek kamu pinggol muna, jala tangyok kamu hatakon. Ima sahatna. Martua dona tumangion hatani debatang, jala nau peopsa. Tema tahun transformasi HKBP 2024 hingga 2028. Yang pertama, orientasi pelayanan HKBP tahun 2026 adalah tahun transformasi dengan tema tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga yang didasari dengan Ulangan pasal 6 ayat 4 hingga ayat 9, serta subtema membaharui janji, karakter, kultur, dan kemampuan pelayan dan warga jemaat, serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus dan mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Makna logo tahun transformasi HKBP. Infinitive loop. Simbol infinitive loop, putaran berulang tak berhingga, mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata Semper Reformanda secara terus-menerus yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang sangat tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata Semper Reformanda. Dan simbol kupu-kupu ini mempertegas filosofi infinitive loop yang sebelumnya telah dijelaskan. Empat elemen. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji,
kultur dalam kemampuan. Salib. Simbol salib yang menjadi senter pada logo ini mewakili komitmen setia yang tidak menyimpang. Sebagai pengunci utama bahwa transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Warna ungu. Warna ungu sangat identik dengan tema transformasi HKBP. Di tahun transformasi ini, warna ungu mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan. Demikianlah makna logo transformasi HKBP. Dan tahun ini adalah tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga. Marede Mahita sian buku Ede nomor 220 sia ayat sada dohot 2. Program nih HKBP Kernolong tahun 2026 di Jaon MP. Hasil keputusan Rapat Huria tahun 2026. 1. Menyetujui laporan bendahara dan laporan audit. 2. Menyetujui program anggaran dewan-dewan yang telah disampaikan Inang MP. 3. Kenaikan gaji koster, kenaikan operasional Pangula Nagotiki, pengganti pelean keiuran bulanan. 4. Menyetujui pergantian fungsionaris, sekretaris, dan bendahara Huria. 5. Rapat menyetujui Purna Bakti Sintua dilaksanakan setelah pelaksanaan pensiun pendeta resort. 6. Panitia renovasi diminta untuk bergerak cepat terkait pelaksanaan renovasi. 7. Bila ada perubahan anggaran program di Dewan akan segera disempurnakan. 8. Panitia Gotilon dan HUT 107 HKBP Kernolong
dari week 3, 4, 5, dan 8. Demikianlah hasil keputusan Rapat Huriah tahun 2026. Surat keputusan atau ketetapan nomor 08-DE-DLAPAN-RI-R-1-1-2026. Pimpinan Huriah Kristen Batak Protestan HKBP Kernolong Resort Jakarta yang berkedudukan di Jakarta. Membaca 1. Tata dasar dan tata laksana atau aturan dohot peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, halaman 73 pasal 6, butir 1, 2, 3, 4, dan halaman 248.6 tentang sekretaris jemaat. Menimbang pentingnya kesinambungan pelaksanaan tugas-tugas sekretaris jemaat di Gereja HKBP Kernolong. Memperhatikan 1. Terpilihnya Sintua Jimer Martohap Hutagalung sebagai sekretaris jemaat periode 2026 sampai 2028 pada rapat majelis atau parhalado Kamis tanggal 11 Desember 2025 dan rapat jemaat atau huriah Minggu tanggal 18 Januari 2026. Memutuskan atau menetapkan Sintua Jimer Martohap Hutagalung sebagai sekretaris jemaat periode 2026 sampai 2028 dengan ketentuan sebagai berikut. Sekretaris jemaat melaksanakan tugasnya sesuai dengan firman Tuhan dan tata dasar dan tata laksana atau aturan dohot peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, tata dasar dan tata laksana aturan dohot peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Demikian surat keputusan atau ketetapan ini dikeluarkan untuk dapat dilaksanakan sebaik-baiknya demi kemuliaan nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, dan sukacita bagi seluruh warga jemaat. Surat keputusan atau ketetapan ini berlaku sejak dikeluarkan dan akan diperbaiki atau ditinjau kembali jika di kemudian hari ditemukan adanya kesalahan atau kesilapan pada waktu mengeluarkannya. Dikeluarkan di Jakarta pada tanggal 26 Januari 2026, pimpinan Jemaat HKBP Kernolong Resort Jakarta, Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, ditandatangani. Surat keputusan nomor 09-R-1-D8-DKI-R-H-1-1-2026. Pimpinan Huriah Kristen Batak Protestan HKBP Kernolong Resort Jakarta
yang berkedudukan di Jakarta membaca: 1. Tata dasar dan tata laksana aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, halaman 71, pasal 5, butir 1, 2, 3, 4, dan halaman 245, pasal tentang bendahara jemaat. Menimbang: 1. Pentingnya kesinambungan pelaksanaan tugas-tugas bendahara jemaat di Gereja HKBP Kernolong. Memperhatikan: 1. Terpilihnya Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Boru Manurung sebagai bendahara jemaat periode 2026 sampai 2028 pada rapat majelis atau Parhalado Kamis tanggal 11 Desember 2025 dan rapat jemaat atau Huria Minggu tanggal 18 Januari 2026. Memutuskan Sintua Hotmatiur Tampu Bolon Boru Manurung sebagai bendahara jemaat periode 2026 sampai 2028 dengan ketentuan sebagai berikut. Bendahara jemaat melaksanakan tugasnya sesuai dengan firman Tuhan dan tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat, tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Demikian surat keputusan ketetapan ini dikeluarkan untuk dilaksanakan sebaik-baiknya demi kemuliaan nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, dan sukacita bagi seluruh warga jemaat. Surat keputusan atau ketetapan ini berlaku sejak dikeluarkan dan akan diperbaiki atau ditinjau kembali jika di kemudian hari ditemukan adanya kesalahan atau kesilapan pada waktu mengeluarkannya. Dikeluarkan di Jakarta pada tanggal 26 Januari 2026, pimpinan jemaat HKBP Kernolong Resort Jakarta, Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, ditandatangani. Surat keputusan atau ketetapan nomor 010-R-DD8DKI-R-HT-1-SKP-1-2026. Pimpinan Huria Kristen Batak Protestan HKBP Kernolong Resort Jakarta yang berkedudukan di Jakarta membaca: 1. Tata dasar dan tata laksana aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, halaman 70, bab 4, pasal 4, butir 5, dan halaman 246, bab 4.1 tentang Majelis Perbendaharaan. Menimbang: 1. Pentingnya kesinambungan pelaksanaan tugas-tugas Majelis Perbendaharaan di Gereja HKBP Kernolong. Memperhatikan: 1. Terpilihnya Sintua Marcos Cosmos Hutasoid sebagai anggota MP periode 2026 sampai 2028 pada rapat Majelis Parhalado Kamis tanggal 11 Desember 2025 dan rapat jemaat atau Huria Minggu tanggal 18 Januari 2026. Memutuskan Sintua Marcos Cosmos Hutasoid sebagai anggota Majelis Perbendaharaan periode 2026 sampai 2028 dengan ketentuan sebagai berikut. Ketua dan anggota Majelis Perbendaharaan melaksanakan tugasnya sesuai dengan firman Tuhan dan tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat, tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Demikian surat keputusan atau ketetapan ini dikeluarkan untuk dilaksanakan sebaik-baiknya demi kemuliaan nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, dan sukacita bagi seluruh warga jemaat. Surat keputusan atau ketetapan ini berlaku sejak dikeluarkan dan akan diperbaiki atau ditinjau kembali jika di kemudian hari ditemukan adanya kesalahan atau kesilapan pada waktu mengeluarkannya. Dikeluarkan di Jakarta pada tanggal 26 Januari 2026, pimpinan jemaat HKBP Kernolong Resort Jakarta, Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, ditandatangani. Di hamu manami nanami naung di jahon eskana Roma hamu tujulo.
Di hamu amanami inanami nunga dibigi hamu. Surat keputusan naung dijahon na kita ringot tu ulaun muna. Alanina manuku maang waeng tu hamu. Nauludo hamu mangulahon ulauni alusi hamu ma. Marhite-hite goar ni debata ama. Anak dohoto di parbadia. Kubabakit mahamu gabi parhobas di tonga-tonga ni huriata. Hobartu eska naung ni jahahon nakin. Saya di parbadiai, di pargugui. Tuhan debata mahamu mangulahon ulauni. Asa marsangap debata marhite-hite ulamuna. Amin. Surat keputusan atau ketetapan nomor 06/D8 DKI /R.1/S.U/1/2026 tentang pembentukan panitia pesta Gotilon dan ulang tahun ke-107 dan panitia tahun transformasi HKBP Kernolong Resort Jakarta. Pimpinan Jemaat Huria Kristen Batak HKBP Kernolong Resort Jakarta yang berkedudukan di Jalan Keramat 4 nomor 37 Kenari, Senen, Jakarta Pusat, menimbang perlunya mensyukuri penyertaan dan berkat Tuhan yang diterima segenap warga jemaatnya selama tahun 2026. 2. Perlunya mensyukuri bahwa HKBP Kernolong akan berusia 107 tahun pada September 2026. Mengingat aturan dan peraturan atau tata dasar dan tata laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat, memperhatikan keputusan rapat Majelis Tahbisan Kamis 11 Desember 2025 dan rapat jemaat HKBP Kernolong pada Minggu tanggal 18 Januari 2026 tentang pembentukan panitia pesta Gotilon dan ulang tahun ke-107 HKBP Kernolong. Memutuskan dan menetapkan 1. Pembentukan panitia pesta Gotilon dan ulang tahun ke-107 HKBP Kernolong dengan keanggotaan seperti pada lampiran surat keputusan atau ketetapan ini. 2. Panitia diharapkan mampu memenuhi target yang diputuskan dan ditetapkan pada rapat jemaat HKBP Kernolong pada hari Minggu tanggal 18 Januari 2026 yang lalu. 3. Panitia diharapkan sesegera mungkin menyusun program-program dan jadwal-jadwal kerja serta anggaran biayanya. 4. Dalam melaksanakan tugasnya, panitia berkoordinasi dengan pimpinan jemaat dan majelis jemaat sesuai kebutuhannya. 5. Panitia diharapkan melaksanakan pesta Gotilon dan perayaan ulang tahun ke-107 pada hari Minggu di bulan Oktober 2026. 6. Panitia diharapkan menyampaikan laporan pertanggungjawaban selambat-lambatnya 1 bulan setelah selesai perayaan pesta. 7. Panitia akan dibubarkan setelah laporan pertanggungjawaban diterima di sermon Majelis Tahbisan. Demikianlah surat keputusan atau ketetapan ini diperbuat untuk dapat dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Dalam hal terdapat kekeliruan dalam pembuatannya, maka surat keputusan atau ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal Senin 26 Januari 2026, Pendeta HKBP Resort Jakarta, Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, ditandatangani. Susunan Panitia Pesta Gotilon dan Hari Ulang Tahun ke-107 HKBP Kernolong tahun 2026. Ketua, Amang Roy Mikael H. Simatupang. Wakil Ketua, Amang Sintua Erwindo P. Sihaan. 3. Sekretaris, Inang Nyonya Sitinja Rismani Boru Raja Guguk. Bendara 1, Inang Sintua Lesti Sinaga Boru Simanjuntak.
Bendahara 2, Inang Calon Sintua, Liana Caroline Boru Sibuea. Koordinator Seksi Dana, Amang Jimmy Pajar Naibaho. Seksi-seksi menyusul. Demikianlah susunan panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-107 HKBP Kernolong. Dehamu akamanamina nami naung jinuho guarna Roma hamu tujulu. Roma hamu tujulu. Dihamu akadongan nami naung dipatujulu gabi panitia Pesta Gotilon. Dohot ulang tahun ke-107 HKBP Kernolong. Nama nukum ahun waeng dihamu. Radido hamu mangulahon ulaon napi nasahat ni hurian itu hata tuhamuna. Ima tutu, pargoguan ni Tuhan itu akan namangulahon ulau di tonga-tonga ni hurianai, martangi yang mahita. Ale Tuhan idama akan naposom, naung mangudukon ulaon kepanitiaan di huriamon, HKBP Kernolong di tahun 2026, pargugui jala parbisuhi manasida, marhiti-hiti todimi, di bagasan anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihamu karuas ni huriata, lumobi na pasahaton topik doa nakin di altar, dos ni rohanami ditangyako ni secara khusus, di tim doa ganup ari Selasa, secara global ma hutangnya ko kami, sudi narikot di tonga-tonga ni huriata, ala ni martangi yang mahita. Jehovah de bata amanami, nahupuji hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliati ni rohanami, upasahat nami Tuho Tuhan. Alamak kilala hami, asi dohot holong ni roham. Mangalwasami di bagasan hahipason. Tarhipar sian tahun 2025, sahat tu tahun 2026. Dilewoko dua kalas ni roha di hami, marhite-hite hahi pason, jala hubolu sami do nangaka, nasohobar tulomo ni roha nami, alay dang talu hami di baheni, toktong do hami madok mauliate, ala di haholongi hodo hami, marhite-hite akaparukilon, nang marhite-hite akalas ni roha. Ragam do dalanmu makaholongi hami, marhiti akan namasa na hubolus sami. Ala ni naing masudi hami marlas ni roha, molo si pata pe hubolus sami, inahatit ni parnguluon nami, hubolus sami akaparsahiton, hubolus sami nasohobar tulomo ni roha nami, sotung madabu hami tu padilian. Jalaido nang hutangnya ko kami di bagasan pertangyangan nami di obason. Daku boto hami Tuhan ahan nanay si boluson nami. Alay las ni roha manang arsak ni roha pei. Asa huboto hami madok mauliate tu adopanmu. Jala toktong manahan hami sahat rodi ujungna. Ale Tuhan marlas ni roha do hami, ala nunga sikop sidung rapot di tonga-tonga ni huria namion,
Lao mangarang-rangi si ulaw nami di tahun 2020 nomon. Tuho mau pasahat kami sa luhut aka program kerja. Nahuboto hami jalan nahuirim hami. Marhiti pakobasyon nami di aka kategorial. Doho di sudita he si pamasawan nami di tonga-tonga ni huriaon. Manupak tunading gandoy. Jalaboy sa luhut na ula hami manabay haporsyawan nami. Molo mangulu haporsyawan nami. Tang haporsyawan nami. Dang dibagasan nungutungut nami. Law mangulahoni. Nang pelamborat akasi pertanggungjawab penon nami. Hape boy masado umotik akapacarian nami. Alay molomian hami di bagasan haporsyawan na siyako. Toktong do hami marulupulup. Jala bersyukur di bagasan ngulu nami. Leo masemangat di hami secara khusus akaparalado ni huriam. Saya unang mapangula sida bohi hami. Jalang unang pangula sida gaji hami. Au balgado pasu-pasum si pasahatom ngutu hami. Sesudi akan nauli na di portibion. Akaman na do akasinamot. Alani pargugoy mahami parhalado ni huriam. Asa di bagasan peningkatan haporsyawan nami. Nang pakobasyon nami. Asa boy hami gabi tiruan parange nami. Pakuling nami. Haporsyawan nami. Keluarga nami. Nang saluhut akan nahumaliak kami. Molonunga tiruak kami Tuhan. Adong manawuli na dinggan si tiruan ni ruas ni huriam. Borat do tanggung jawab nami songong parhalado. Alay ajari hami Tuhan, asa di bagasan haserepok kami, mangulahon-ulahon na pinasahat mi Tuhami. Imananuluhon niya manami padita resort, amang manulang. Pargugoy ma amanamion, di bulat tulo na yung mandarikon hami marite-hite, mamasuki masa pensiun. Pasu-pasu na sida, palas rohana, laho, madapoton ulaw ni, jala lumobi pargugwa mo na sida Tuhan, asa di hatutuan ni pamatang na, lamtiw rohana, jala tabagogo ng hahipason na sida pe. Paso-paso nangaka na sinakap ni rohana sida, dito nga tonga ni keluarga, nang disaluhut akapoparan na sida. Pasahat nami man ang program nito nga tonga ni huriya nami, cara khusus, ulaw na balga pesta gotilon, dohot ulang tahun 107 tahun HKBP Kernolongon. Borat do tanggung jawab ni panitiay. Alay dang adong naborat di ho ali Tuhan. Molo marpangusadean jala marguru na sida tuho. Pargugoy na sida parbisuhi. Lamadala ni ulaon naborati. Jala huboto hami. Di peleho rohan na sida. Di bagasan lomo ni roham. Jala mga sahon asin ni roham. Ima suan di bagasa rohana sida. Asa unang mabiyar na sida Tuhan mangalak kasilakaon na. Mangula-ulaon na di kepanitiaan. Ali Tuhan pasu-pasu manang saluhut. Rencana ni huriaon. Marhiti renovasi gerejaon. Borat do tanggung jawab nami secara materi. Alay boto hami Tuhan dang adong naborat diho. Tinunuti akaruas ni huriam nang hami saluhut do pasahaton hamalateon ni rohana pasahaton guguna maritihiti akasumbangan na pasu-pasu manang panitia na mga lehor rohana law mangula ulahoni pasahat tami masaluhut nang akayanakon ni huriam akan namar sikola gabi danak napistar nabisuk lumobi panguloy manamarhabiarat tuho. Patuloso mo akan na pinarsita-sita ni rohana sida. Anak kon nami ido gabi hasangapon. Gabi las ni roha di hami Tuhan. Molo maol pe panugunuguan di tonga-tonga niya kasudut na oposo. Parbisuhi ma akan natoras law mga jarhon na hobar tulomo ni roham. Asa unang adong na manibilisada pe siya nakayanak kon nami lumobi maka na met-met na masarikot dope
kita bertabori hatam na badiyay. Ali Tuhan nami, songonido nang aka usaha ni ruas ni huriam, manang ahape nanay pukaon na usahana, pasu-pasu manasida Tuhan naong adong usahana, sa ilam tuhebang na may laho pasangapong guar mo na badiyay, dohot laho manariho na kanarikot di ngulu siya pari. Songoni nang akaruas ni huriam, aka nasodapot dopya kaulaon na, naong sidong parsikolan na. Ali Tuhan torop dosian ruas ni huriami, na pengangguran ala ni hinamaol ni na mga luluy ulaon. Pasu-pasu na sida Tuhan, pasu-pasu dalan ningulu di nasida, marite-hite na patuduho na kaulaon ni. Songoni ng ruas ni huriam, naong masihol rohana, laho madapoton akka na pinarsita-sita ni rohana, marite-hite si rokkap ni Todina. Ali Tuhan torop dosian yan nakon ni huriam, uboto hami, hodo manoppa bawa do boru-boru, jala dito pahodo ujuy marpasang-pasangan, jala ide pakirimo ni natoras, na boy dope dihirim rohana Tuhan, jala na ikon marumatangga, homa na patuduho ni Bartolomo ni Roham. Songoni na masihol di hagabeon, naong marumatangga, pasu-pasu maparbuhe ni Bortiana, pasu-pasu parsarepeon na. Ali Tuhan, pasu-pasu man ang ruas ni huriam, akan na marukil ala ni hamatean, marukil ala ni parsahiton, marukil ala ni hapugoson, so tung diluason na sida madele, dito nga tonga ni parukilon na siday, asalam patar mahuasom, marhite-hite haporsyaon na sida, lahu pasolhoton dirina dilas ni roha, nangarsa ni roha pe. Diobason, rodwa karuas ni huriam sa nakawik, nasongon simbol ni akan naniula nami asa majadi, imamanabur boni. Ali Tuhan na ujuy boni eme di tonga-tonga ni hutanami. So nari boni ima ka na pinasahat mo aha nagabi silon nami. Adong doy marhite-hite na bertani di kantor, dohot na wira swasta, dohot na martiga-tiga. Manang dia pe naulahami Tuhan, naing mahebang boni i, jala tau pasangapong guarmo, jala buhi Tuhan, gabi mangurupi ngulu nami si ganupari, obartuak kanarikot. Upasahat tami masaluhut na, akan nahupangido hami onali Tuhan, mangasaho nasi ni roham, jala huboto hami marlauk dosa do hami di bagas ang ngulu nami, sesa dosa nami, mauliate dipasahat rohanami tuho. Amen. Uriya na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di pertangyangan bona taunon, di nama mulai akka ulaun huria di tahun 2026. Sadarion, Senin 26 Januari 2026, los tapatu pado pertangyangan mana berboni, paingot to kita do ulaunon, paboa dada ala ni gogotta majadi saluhut na taula. Alay na Roma hita tuadopan ni debata, pasahaton nasa hadiriotta, dinalaw mangula ulautay. Na Roma hita tuadopan ni debata, asa ibana na madongani, mangurupi, manupahi, jala mamasumasu ulautay.
mahata ni debatang, pasikopon dohot pada sipon saluhut na naeng ulaw nota, lao pahoton patuguhon rohamuna manabur bunii. Maragam do akas yulota, debasyani ima akas waswanan, naboy idaon dohot tiopon. Alaina debanari holan di bagasan sakap naboy di suraton. Adong do namarhite media online. Deba modal dohot gogota. Naong taparade lau pahebakota di bagasan sa taunon. Ido nagabe boni siswanota. Songonodo hatani tuhatta. Ope salelengadong tanoon, dang jadi masohot saburo dohot gutilon, aringali dohot arilas, arilogo dohot rodoniari, arian dohot borngin. Alanii, taingok bema nuaeng akaahama, nanaeng siulota di bagasan sa taunon. Jongjong mahita diadopan itu hattai, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Ale Tuhan, mangasaon hatam na bediyay, rodo hami martangi yang mangido panupakmo, hatam na madok, manangisin na mangula tano na busuram ma di sipanganon. Alayang go halak na mangulolo marlenge-lenge, urang rohado. Sa palanong di luas asini roham, hami manguduti ulon nami, di hauma manang di porlak. Saya paborhat mahami di bagasan pos niroha do pakirimon na tugu. Pasu-pasu mahami lau mangulosa. Pasu-pasu masaluhut ulon nami. Mangasahon asin niroha ni debata ama do Jesus Kristus. Do tod di porbadia doa madok tuhamu. Pos marohamu. Ulau kamu ma tanoi, do ragam aka ulau muna na denggani. Aisyah Jehovah sito palangit, dohot tano odo ro pangurupion tuhamu martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang, hodo na puna langit dohot tano onro di pangisina sasude. Jadi-jadian ni tanganmu do sude na adong, jalan na pinarmudum do hami na tinopamon. Na pungudo hami nuaing di joromon mangido tuho. Say digohi asini roham masude ngulunami. Say leon maudan do las niari di tiki nabe. Na pagabehon na hulami. Asa jupa kami parbue na dinggan. Bayan hanguluad dohot si pangonon si ganupari. Sailam patadahon matuhami godang ni denggan ni basam. Asa huboto hami madok mauliati tuho. Dohot mamuji goarmu na badiyai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Korini tuhata ni debata nagabi jamita di partangyangan tabornginon, partangyangan mana burbuni, partangyangan monatao dohot mana burbuni, kabuat masian natar surat di 5 Musa biduonom ayat 4 sahatu ayat sia, hobartu tema ni tahun transformasi tahunon, pengajaran iman di tengah keluarga, sangono matar surat disi. Tangihon ma ale Israel anggo Jahuba de batatai, Jahuba sasadasado. Jala ikon haholongamu Jahuba de batam sian nasaroham, doho sian nasa ate-atem, doho sian nasa gugum. Jala ikon para ate-ate honom huhut hataon, akan nahutonahot tuho sadarion. Jala ikon guguamu mangajaron akai tu aka anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bakasa jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang lahomudu peho nang dung hehe muse. Jala ikor rahutonomu akai bahen partinada di atas di tangamu. Jala bahen parningotan di holak kolang ni matam. Jala ikon suratonomu akai itu tohang ni jabum dohot tu panggubangamu ima sahatna. Dia mau manami ina nami turpokon ima tona ni debatatu si Musa. Secara khusus 5 Musa digoari doi pidato perpisahan ni si Musa. Alasongon nataboto si Musa mate di duluk nebo dui dang sahati tu tano kanan. Alai ima halubian ni si Musa luar biasa do. Nang peso di boto ibana naso sahati ibana tu tano kanaan. Di parade do bangsoi bohado mau masuki tano. Ini Musa mempunyai visi yang luar biasa, pandangan, pemahaman, dan wawasan yang luar biasa. Alanit sudah secara menyeluruh 5 Musa, kira poda persiapan memasuki suatu suasana baru. Ada orang so masuk bangso itu tanah Kanaan, nunga diprediksi si Musa adong hamaolo dihutai. Hamaolo ni sepanjang tanah Mesir ke tanah Kanaan bangsoi dan adong gangguan manangaha. Menurut aja Habib te, honan adong na mencoba-coba mengganggu bangsa Israel, Tuhan bertindak, bumi hangus. Alai hola masuk tu tanah Kanaan berjuang sendiri mah. Ini bagaimana dia mempersiapkan memasuki masa transisi. Sepanjang perjalanan Mesir tu tanah Kanaan si panganona tinggal mangalang mana. Dan pola rikot marpikir marsugot haduan. Begitu memasuki tanah Kanaan bekerja, bergerak dan mudah-mudahan tahun mati. Keamanan berubah. Sumber kehidupan berubah. Sepanjang perjalanan Mesir ke tanah Kanaan dan adong agama na mengganggu nasida hola debatado. Ajaran dogma poda doktrin tidak ada. Mereka secara utuh diperintah dan dikuasai Tuhan melalui Musa. Begitu masuk ke tanah Kanaan, mereka akan berhadapan dengan agama-agama lain. Poda, pangajarian, dogma, dan aliran-aliran yang berbeda. Bohado menghadapi. Secara politik, luar biasa Mesir. Kalau secara politik, tambah parah. Di sepanjang Mesir tanah Kanaan dan negara-negara internasional.
Ay holan dang makuring nakinan basudi auluja hamu peluja. Rak luja itu. Bagaimana kita bersiap? Juga di katop calo situ nakin totong masih marsurah yau. Rak luja mai. Dan ini mencari cara yang luar biasa. Ini Musa mempunyai penglihatan yang seperti itu. Sebelum masuk ke daerah yang begitu rawan dengan tantangan, bagaimana dia dipersiapkan secara luar biasa. Ahamadidok, parjulu, nyomanuaing, naginwaran, nanidok ni halak Israel, sema. Ayat 4 di Guarimon sema. Mono dihatan di dongata di son, panggilan solat naime. Jadi mono di bainda sidak kina panggilan solat nai sasitong na sianodri. Tangiho kamu ma ale Israel anggo de batatai sasada sado ikon haolong amudui sian nasar hamgo gom nasa. Nah di guru husian kadong hala Israel di nabinanya kadong ato. Sahatu sadarion dipakai nasidik. Ganup jaono madu kotor diulus mata rompet nau. Moro itu akadong atak karismatik adong sangkakala, mangna sangkakala niahau. HP hala Israel memakium mabay maju asa beribadah do. Roma dong atak karismatik di Natal pe di bahaya masuk ni ayah musidu hadumuana. Tetapi bukan sangkakalanya itu yang penting. Do. Na parjulu sehari maridok ikon haholongamu de Batam. Na parjulu sehari dokter pohon hola de basa de Batado sasadasa. Hanya satu, tidak ada lain. Pati parjulu akamang akainang. Pati parjulu, pati paduahon, pati patuluhon. Sadakat saya. Rangiho maanggo de jahuba de batatai jahuba sasa dasado. Ya orang yang tahap persai hola di batado. Sasa di batado tuhata. Memasuk kusuk kunuaing di tonga-tonga di perdalanan ninggulu jolma. Jok dua pisi songonon. Nah sopos datang roham tu di bata asa. Tahorin yang paditanami alai torina musaimat tu. Alai no dakwo tu manang nahon. Porsia du di bata alai porsia tu nasing hidup maduni. Alani sadario tabajo perjanjian hola debat hola secara debatado sito penasaran ado. A porsio tai kata porsia di debata jahuba ido ama pargugo naso hatudusan natu mo palangit. Jelas. Porsia jo. Alerung do porsia dang pos rohana. Porsia dan pos rohana. Kayak ada sahala persirkus. Mabahit tantangan tu penonton. Di baha makawat siya baribat tu bariban. Kawat baja. Marsipida may iba na di kijang. Sudi panotoni nga histeris tersonggot doho segala macam. Holan sahat ibadah di bariba disukun panotori. Porsea do hamu nabuya marsipeda tu bariban. Rona bariba porsea. Marsipeda bana lewat. Sahat tu bariba disukun. Porsea do hamu nabuya lewat aku kawat tu bariban. Ina tu torok besok porsea. Ujung na itu itantang ibana. Ise mahamu nabarani kuboceng. Sudi nang kusada dong na mga lusi. Karena isi mahamu na lepor siya. Isi mahamu na warani huboceng. Tertunjuk tangan masalah duli tanggung. Saya mau. Terus sudah na luah do harwau. Na namang yang mati do harwau. Om mahruan om moto saya sudi. Baik semana barani huboceng.
Adong isuku na mama na poso di san. Ay homo sa hubos yang na baru manguli piao. Neon. Isuku di baru jantungo nao. Namuse. Di boceng amat tahu madat dana hitu bariban. Selamat. HP dong disukun isi dadahon anak ni tukang serikusi itu. Porsiado ibadah bapak na. HP tahu dok mahita anak ni di bata porsiado hita. Posoro hata. Alia mana mina di Banua Gijak. Saya mang dah. Porsiado hita. Anggo anak di persekusi, songo dia tahu mati do bapakku, porsiado di kemampuan, porsiado apa tahu yang mereka akan dilalui. Dia mau. Dan perduli itu hata-hata ni natoropi. Dan perduli itu hata ni akanam. Alania hamadok di ayat 4:5 Zahuba debatai sasada. Ikon haholongamu sian nasaroham gogom ate-atem dan hola porsia alai pos roh. Idobat di Tuhan Yesus. Porsia doho na binah di debata nyape si bodisa porsia do. Ada dang diului, dang diulah. Si bodisa pe porsia do, ada dang diulahon. Ada yang kotor ikon di ayat 5. Jala ikon haholongamu jahuba debatam sian nasaroham sian nasa ate-atem, sian nasa gugum, sian sudim. Roha, ate-ate, gugu. Ahman waingon, tenaga, hati, pikiran, waktu. Ima sakit. Napa dua hon amat tonai di ayat 6:7 tu ayat 6 ayat 7. Zala ikon para te hono muhut hataon akanahu tonang oto tadarion. Iko gogo omu mangazarhon akai tu anakmu. Taring otamu akai hudul ho di bakasa jabum. Manang mardalani ho, manang lahomurupe, manang dung hihibi. Tak saya orang menangyak kesenari. Lahomudum dung hehe bersukut. Mardalani, hudul mudum. Artinya setiap waktu kita ada punya ikatan yang luar biasa. Bohado martangiang mardalani. Mana martangiang itu mardalan. Paham ide udalani. Di kembangan makobasi hami di tembilahan adong sada huria pagarana sungai akar guarna 125 km. Iko boluso majabata balok sekitar kira-kira 30. Alani sepanjang jalan iko martangiang doa. Dan sepipit alai terpusat tu Tuhan. Sadatiki ala songona tabodalanon hurang parwahoma hapi termasuk ma roda depan ni motori tu celah ni jabatan baloki debu tua itu sungai debu au cugari do sedang pasang naik kalau dia demau sedang pasang turun do surut jadi holas sebatas pinggang doa ini pengalaman langsung kebetulan dadani lurus hira-hira 30 kilometer. Babi biasa mak mau udah ngarong ancaman budaya marmil-mil doka. Neang langgus. Songon aja taki marlangge-langge. Asli madam. Ala tengah ni buhado di zamanon wang oma tantangan na gumodang. Kebetulan dang tiga na podison, tua ka orang tua namo. Nuaingo tantanganon, paso tantangan na bineri yang si Musa. Begitu kita memasuki tahun 2026, ancaman terhadap keluarga, terhadap ekonomi, terhadap politik, terhadap agama, terhadap dunia, terhadap bangsa. Begitu luar biasa. Begitu luar biasa.
Asaboy tabulus taunon, asaboy sahatita tuaka nata parsitai. Buhang macarata ayat 4:5. Luar biasa do hitot siya nasa gugu. Ayat 6:7 bohado salut nasa partikiatai tapake marparsaura doho debata mangulahon lawoni do hari debata doho takkan amaragami. Molo ayat 7 ayat 8 doho sia anggo ya dong mandai baik gelang-gelangna adong di atas panggubangan di atas ado wardiana ni pituan kusen ni pitui di batu tulisan. Kaya doau bertamu tu sahalak tu jabunisa da ruas ni huriata di dairi. Kalau masuk kau tu jabi tu ruang tamu, para doki dari si Bibil. Masuk kau tu badungi lau mahai makata hatai tu meja makan adong Bibil. Biasa marpiah Bibilo baniku. Kebetulan atau rasna baru menulang, nah sengaja do tulang. Asa songgon na mangalang roti na majaha hatani debata. Di diau pajupang dohot hatani debata. Luar biasa filosofi ini. Edo latar belakang nih Lion Club. Nama bagi-bagi Alkitab. Tu rumah sakit, tu hotel-hotel, tu segala macam. Itu kelompok masyarakat yang mempunyai kemampuan, mempunyai dana, mempunyai segala macam. Bagaimana firman Tuhan disebarkan. Aledak kolati namar gugu do hatani debata. Moro diulah hodo, anggolan harotas lo tua hagunana. Molo diulah. Rata-rata do hita majalo almanak akama ngakainang. Alai mulai siap bonana sahat tujungna tongyas rakyat ona buka. Tongyas, ias bagak terus sampai lewat tahun na tong begak terus. Ala itu tunang songo di hutanami. Gebe dibai perhalaan almanahi. Wala lama buka, lama udah terus dibuka almanahi. Sadarius songo na hurang bagak do atani dibata unang maror pesta hita sadarion. Manang songo na perjului. Gebe catatan-catatannya wimada. Marselia tu opunisiah mamijam hepeng nason gabi di almanak nai. Marpira manuk nami sedarion. Anang sak betong. Dang mangajari gorri. Mamak ke dohot dengan. Alani ma abara di bonani taon. Tantangan on ikut takasma. Betul-betul dohita. Songon natora sitan waing di bonani taon on. Ikon ekstra keras nama hita, ekstra luar biasa nama hita marsiatar. Nunga umalo, nunga gumodang, nunga humebat, tantangan nani adupan tidak danak, sian nata adupi. Khobar tu kemampuan otak tak generasi bomber, nasida generasi jet dan generasi Y, apalagi generasi milenium dan segala macam, kemampuan mereka luar biasa menerima informasi. Kita hanya terbatas, tetapi karena itu kita sering berbenturan pendapat, berbenturan pikiran dengan anak-anak. Biasa generasi bomber kelahiran satu kelahiran tahun 70-an 80-an. Kalau ini buharu itu yang menghadapi segala macam akan marragamon. Sia segi itu, sia teknologi, sian ekonomi, sian sosial, sian agama, sian politik. Terus doang bergolak berkembang. Alai dak kolasan di zaman ni si Musa penunga adongi. Puasa boy lewat nasi datu tanah kanan berhasil di zaman mulai Raja Saul, Raja Daud, Raja Salomo. Ketika kekayaan melonjak di zaman Salomo, hancur itu keberadaan. Begitu hancur menjadi pecah dua. Israel Utara, Israel Selatan. Ini ancaman serius. Moludang sian nasa gugu, sian nasa roa. Moludang ditaringoti, ditiki mudum, hulu-hudul, ditiki mardala-dalan, dohot nang ditiki sadi hari. Alani margugu mahita kamangkainang, kita awali tahun ini dengan penuh kekuatan. Tuhan telah memberangkatkan kita. Tetapi jangan satu janji, ikon haholongamu di Batam. Amin martangia kita. Maulah Tuhan di Batam manami hupasahatami. Nama ngaliho partikia Tuhami partikian naulion.
Dinong tolhas kami itu tahun 2020 nomon. Sangon pribadi keluarga nang huriam. Limobima dina hubunai hamima. Pakko basio di tonga-tonga ni huriamon. Alat ni Tuhan, Tuho mahami mangido pangurupion. Saya patau parbisuhi pargugui mahami. Marhiti-hiti to di masa, bui tarulah ho kami saluhot nai. Asan-asan na sinakapan ni huriam. Sinakapan ni nang aka keluarga. Nang sinakapan ni aka pribadi. Di tonga-tonga ni para iyana konon. Di tonga-tonga ni aka persikolaan. Barkarizuan aka ulah dota kana maragami. Say hubunai hamima. Marhiti-hiti na mangului. Dohot marpos ni rohatu. Atong paso-paso mah. Saluhot nahu sakapi hami. Nang paso-paso mah huriamon. Si sadusa pangalasyan nami. Marhiti Jesus martangiakan ito ho. Amen. Tau duti mamuse. Laos maridi mahita huhut papunghon pilihan.
kun mapiliata. Ada di batama namin na di banua gijang hudu haruruan ni. Saluhut selehon-lehon na denga doh nasa uli basa na mauli utus. Ho pasahat kami masyan na nile hom itu kami pilihan nami to ho. Say jalo megabi uap na khusus di julum. Paso-paso may jala ramuti asa ho parahasiya kami pilihan. Pati bulhon harajaw murito nga tong ani huriam no ho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Assalamu tadahami gudang ni silehol-lehom itu kami. Salam gergir hay madok maulinya tetoho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin ramadok mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Say binar badia makuar. Leha matuhami sarun hangu luas siapa. Sesama dusa nami sama panesana. Di dusa ni dong anda mardusa. Munang hami togi hotu bagus. Palu ama hami sian pa. Ay horo punah harajao. Doho takuku. Rodia sangapun saliling nililing na. Amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamao. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madamena totodim. Amin.